Pasambahain, pasambahain, pasambahin tay natanok nga po. Pasambahain, pasambahain, pasambahin tay natanok nga po. Daytoy tiyal daw nga inaramid mo, nagasat nga aldaw kada ka matattao, kaputayat mo ken parabur mo, agyaman kami ken ka, o Diyos nga apo enikan tami, panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi wenikan tami, panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat iraman tayo pay ti kararag tayo, ti special intention ken pagyaman ni Cynthia Balabag, ni Dominga Liberato, ni Robin Olidan. Kastamo ti panay kararag dagiti kakabsat tayo pimusayan nang runa ni Samuel, Emiliana, Cyril, Angel, William, Eduardo Emilia Alejandro Simeona. Kakabsat at tangal daw rambakan tayo ti piyesta, ti panagbalbaliw ti langa ti Apo. Imparangarang ni Apo Jesus, ti kina Diyos na, kina si Asino na, inted na tinamnama kada tayo, nga datayo, agbalin tayo tumat nga maikari, nga agkawas iti nadalos, para no makapudno tayo, para iti Diyos. Pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Sikaan na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Intay daydayaw ti Diyos, baban ti panang kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kapya kadagiti Tatawa na imbagti panagnak na kemda, ibunan nagdaka, itanok da kapag rukbabanda kadaydayawen haka. Agiyaman kang ken ka, gaputi na indakla na dayag mo, Diyos na ilangitan nga ahi, Diyos Ama man nakabalin namin, et sika pumi Jesu Kristo, bugbog tong anak, Diyos nga Apo Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika
daytoy arhararami ken sika situtugaw ti makanawan ti Ama kasyan na kami Gloria iti Dios iti kangatuan Gloria iti Dios iti kangatuan yan tangay siksika o Jesu Kristo di nasantuan siksika uwapo siksika ti kangatuan ititimpuyok ti Espiritu Santo ken iti gloria iti Dios Ama amen gloria iti Dios iti kangatuan gloria iti Dios iti kangatuan gloria iti Dios iti kangatuan gloria iti Dios iti kangatuan. Kumararag tayo. O Diyos, iti day di nagloriyaan na panagbalbaliw tay langa ti bugbog tong nga anak mo. Pinasingkedam dagiti misteryo ti pamati, babaen ti panangsaksi da Moises ken Elias. Kastapay nga pakaunamon nga impakita, tiranyag, apang ramen monto kada kami nga anak mo. Ipaay mo kadita dumngeg kami iti ayatem nga anak mo, tapno magipagtawid kami met ken kuana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Daytoy maibasa na adaw ti libro ni Daniel. Bayat ti panagbuybuyak na isaad dagiti truno ket nagtugaw ti maysa a sibibiyag iti agnanayon iti maysa kadagiti trono. Napudaw akas lan niebe ti kawesna, umasping iti kadalusan adelana ti buok na. Gumilgil ayab ti trono na, ana isaad kadagiti dumardarang apilid. Agay ayos nga apoy ti agapu iti trono. Rinibribo dagiti agserserbi ken kuana, ket linaklaksa dagiti adda iti sangwanan na. Nangrugi ti panangukom ket naluktan dagiti libro. Iti parmatak iti dayta arabii, nakitak ti maysa akas latao. Umas asideg ket linikmot dagiti ulep. Imasideg iti sibibiyag iti agnanayon ket naidatag ken kuana. Inawat na sadyay ti panakabalin, dayaw ken tinaarian a panagturay, tapno agserbi ken kuana dagiti tattao iti amin a nasyon, puli ken pagsasao. Agnanayon tu ti panakabalin na, ket dinto agpatingga ti pagarian na. Ti sao ti Apo. Agarin iti Dios iti amin a daga. Agarin ti Apo, agragsak ka daga, agrag-o kayo, da kayo amin nga isla. Ulep ken sipnget, tinanglikmut ken kuana, kinalinteg ken hustisya, ti fondasyon, ti trono na.
Kasla alid a malunag dagiti bantay, iti sangwanan ti Apo ti amin adaga. Ipakaammo dagiti langit ti kinalinteg na, ket makitan to ti amin at tattao ti dayag na. O Apo ama nakabalin amin, sika ti agturay iti amin adaga, natantanok ka ngem ti amin adidyusen. Dahito may basa na adaw ti may kadwa asurat ni San Pedro. Di kam nagtalek kadagiti naparbu asarsarita, idi impakaamumi kada kayo, ti panakabali niya po tayo Hesu Kristo ken ti yaay na. Nakita mi amismo ti kinatanok na. Ada kami idi ti sibay na, idi maited kinkwana ti dayaw ken dayag, anagapo iti Diyos Ama. Idi ko na titimek manipod ti katanukan adayag. Daytoy ti anak ko adungdungwek apakay aywak unay. Nangegmi daytoy atimek anagapu sa dilangit, idi na ikuyog kami kan kuana iti tapaw tinasantuan abantay. Iti kasta, dakdakkel manen ti panagtalekmi iti impakaamu dagiti profeta. Pagsayaatan tayo, no ipangag tayo daytoy akas maysa pagsilawan nga agranyag iti nasipnget a lugar. Agingga iti agbanawag ket agranyag kadagiti pusoyo iti lawag ti bituen ti agsapa. Ti sao ti Apo. Alleluia, alleluia, alleluia. Idiritay ti gloria na, datay amina parswa. Langit nagaindak kanta, alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Inkuyog ni Jesus da Pedro, Santiago ken Juan ket is-isuda simmang at iti maysa abantay. Ijay nagbaliw ti langan ni Jesus iti imatang da, nagranyag unay dagiti pagananay na, ket makapurar ti pudaw na. Awan dito'y lubong ti si asino man ang makapapudaw kadakwada akas ti kapudaw da. Pagamuan nagparang kadakwada ni Elias ken Moises, nagparang kadakwada da Elias ken Moises ang makisasao ken Jesus. Bimmalait ni Pedro ket kinunana ken Jesus, Maestro, nagsaya atin ti kadda tayo ditoy. Mangbangon kami ket di ti tallo akalapaw, may sa ti paraken ka, may sa ti paraken ni Moises, ken may sa ti paraken ni Elias. Napnuan ngamin dagiti adalan ti sidda aw ken buteng, ket saan da nga ammo, ken saan nga ammo ni Pedro ti tumutop asawen na. Nagparang ti ulep anang linong kadakwada, ket adanang ngegda atimek anaggapo iti ulep. Daytoy iti anak ko adungdungwek kinunana, dumngeg kayo ken kuana. Dinagdagos da nga inwaras ti panagkita da, ngem awan sa bali anakita da, no dilaeng ni Jesus. Idi sumalsalog ni Jesus ken dagiti adalan na iti bantay, imbilin na kadakwada, awan pangibagbagaan nyo iti naimatangan nyo, ibagayon tulaeng daytoy kalpasan ti panagungar ti anak ti tao. Tinongpal da dagiti bilin, no pay nagsisinnaludsod da, anya ti kayat asawen ti panagungar kadagiti natay. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Manipod, da kayo nga natataangan, nalaklaka ti agi basar, dagiti agtutubukin ubing ket medyo narigat pay laeng ti agi basar.
Da kayo nga natataengan. Anya ti nakadidilaw nga nagbaliwan ti lubong, idi ubing tayo, ken tatta. Idi ubing kami no nagdesemberen, uray kas ano pa nagjacket mo, apang kami agi inudo, amuyo ti inudo. Ta awam mo ti bulo mo gamin ti balbalay, mihan na mo mati padyalam miis, naglameg ini. Nya, apang kami agi makiininudo ka dagiti lalakay nga agtutongtong di ayan ti baod ti baka. Nga dagitay subsobrada agarami kada dagitay nagmaga nga takki da takki nuang iso ti pupuuran midakam ti parabunag. Agi inudo lalakay ta naglameg idi nga talaga met. Tatan uri Desemberan ngawanen naglinglinget kan. Idi no bumaba ka la di babae di ayan ti ubog. Agkot-kot ka di igid ti tamtambak, ada maalam nga bisokol, nadda abutan, adda birotnan, tatamutan, huri agtarakan ka, di pa'y agbiyagan, apaya. Idi ti 39 degrees, idi ubing tayo, ka nagpudotan ko na tayo. Tatan 42, 44. Ijay laeng jay Jerusalem. Ijay Middle East laeng idi ti ag 39 degrees, ag 440, tatan, apaya pimut nagbaliw. Climate change i-explain tayo aminan. Lagi dyan, conforme da dyan nga panagbaliw. Kasano mo tibiyag ti tao? Hindi ubing kami di sakbay ti masagana 99 ka nakarigrigat man ti bagas no napuutan nyo. Agkurkurang ti bagas ti pala maapit, idi ka dagitay rinakam, hanya mo rinakam at rich kids kayo met in English, rinikem. Apitan mi idi agkurkurang nga talaga no once nga nag-Septemberan apa naguutang dagiti tattao ti bagasen dagiti baway nananang mi pandaguutang ti bagas idi imay ti dagiti dadakkelan di madakkel agraman nya dagiti di madakkel tukak liddeg paltat nya pa dagitay tabako dagiti di makkel agraman tao limumeg timayag nagbaliw. Dayay panagbaliw, ta nalakata yung madlaw ti panagbaliw. Ti tao mo, kasano panagbaliw ti tao? Haan lang ti panagbaliw tatan aka, idi aka kakaasi kay nga agpa pudaw ti rupa tatan. Diyos ko, amuyo nga Pilipino ti kadakkelan, ti gastuan, ti cosmetics, ti lubong ka Pilipino. Hanyo mo dayay? Oh, itintiro nga lubong ka maysa ti Pilipino. Nohan nga iso ti kangatuan, ti gasgaston, ti cosmetics. Pilipino. Pinda tayo nga Pilipino ti kaadwan. According to survey, way back, andiyan mo, 1999, 2000 sa. Year 2000, da tayo ti kagastuan ti kasjayan. Iso nga tatan ka, ada Pilipino, ada nakapudpudaw, di kakabsat na nagngingisit, diyan mo no nangalaan na po. Ada leben na nga arena, iso iderdiramos na nga taa. Tipay Pilipino, anya mo tinagbaliwan, haan lang physical. Anya mo ti mangbalbaliw ti tao. Kada tayo. Anya ti may kadakkelan nga mangbaliw ti tao. Umuna, kwarta. Ti tao no naumpay lang makarkwarta na, napakumbaba, no kalkalaigan na pailaeng. Habang nga umadadun mo di bangko na, ngumangato mo di timid na. Yun. Umado agpawit kanya na, tumangtangsit mo. Daya, ino mo kwarta na, medyo madlaw dita, adot madlaw akasta. Adulat tamo dagiti agreement nga napakumbaba, nga madlaw mo ti panag agbalin nga di aura na agbaliw. Dayay. Education. Education is good. We need education. Adot ti nakaadal nga danakam na, adot nga nakaadal nga awan man kanakam na. Ngumatumet no daduman no nakaadal ka ala. Idagbasbasa ka kakaasi mo nga karkaramot kada kakaasi mo piman tulungan pay nakaadal ka huyaw na magkanyamon. Ay nakaarariyak nga panagbaliw dagita kwarta. Yan na ganan. Adal, position. Dada kita makaalat ti position ka. Nakarakabukteng. Nakalalas mga kitaan nga nagpadi kang ka. Ala, nagbalew. Wow, halar ko na magkanyamon. Nagalas, Diyos ko, pakawan ng pakulan dakton. No. Agbaliw ti tao. Attitude. Agbaliw ti attitude. Haan lang physical.
attitude, daya attitude tayo do daduma. Nuhantay nga matengal, mabalbaliwan na tayo. Nuhantay nga maalwadan, iturong na tayo iti madi nga dalan. It's good no para paraburan na kani Apo Dios, nagaduma dagiti paraburan na nga nagtalinaed mga napakumbaba kada nasayaat. Aduma dagitay maparparaburan nga damor nga maparparaburan kana sayaat mo ilat ti panagpuspuso da. Adu pwede amuyo ti tumultulong kanya tayo. Tatta dagiti projects tayo. Dagiti agbuybuya, dagiti followers tayo nga naggapo iti narigat a pamilya na padasan dati rigat ken naparaburan da. Anja ka mo, awan pa'y nangibaga nga, ba nang kami nga dati, Father, kayso nga tulungan ka. Anja ka mo, awan sapay mo't. At dadag itay tatao nga kakasdi nga tinukailat ni Apo Diyos nga uray no kas ano ti parabor nga kadakkel at kadakwada. Di puso da, uray man nga tamot, ano, agbali di itsura, ta siyempre ngumina mo't tabag mo. No niya ka tinagdumaan day tay bag ko nga wano sapatos ko nga local kintat sapatos yung wano di bagyo ken di bag isumo lang nga iso agpadpadan tumo laeng iutang mo ti uray lang ta cellphone mo siyempre may straka nga rod mo day tay mo ta medyo nangangato di pondot mo kas diyan ni mo ka kontarum ko apo jak pala nakabayad kung kana. Siyempre, apan nakamupilitin diay globe wano ismadaan. Ma'am na, da over me. Kasla mo naglaka mangala, inton panunutom, apo, na ilaw anak man. Kaya, hanggadakis. Good. Na maparaburan ka. Ado dagiti kakabsat tayo nga naparparaburan. Agsubsubli di puso da. Awan problema, ano, pumintas mo, tagamit mo. Ta siyempre, nagbanugam mo. Hanalaki balbaliwan tao galim. Hanalaki pangatun tatimid mo. Hanalaki ang palbaliwan ta auram. Ta tinakaar-ariyak nga kitkitaan. Padpadam mga nagkarkaramot, padpadam mga detay kasla nagadu nga kararag na idin tunukan kasla agbaliw di jay aurana. Amuyo pa iti kapigsaan nga pagbaliwan ti tao. Hello. Mabising kayo ay nangangkamin, isong ura ibaybayag ko to'y makaamukay mga ampay nangan. Ni ma'am natin hampay nangan ay hampa nangangkamin, isong ura ibaybayag ko to'y. Amuyo pa iti may isang pagbaliwan di tao, utang. Agbiglang agdi tao, di ma, no umay kanya, apo nakaano-anos, apo, manang, pag si kanto, ti umuna nga bayadak, promise. Kung kana. Apaman nga nakautang na uyuyong mo siya. Agbaliw nga dagos. Nya, di ka lang makaur-ura yan. Amit, kasapulan na lang ata, pautangan nyo kaasim. Apay nga dahil topic tayo, nagbalbaliw tilangan ni Apo Jesus. In their time, uri dagiti adalan na, siyempre mangalap. Inya dagiti trabaho na dagiti trabaho ay pasurot na mangalap, adari ordinary nga tao. Siyempre, agkurkursing daa. Makabado daya ti white as snow, kas kapudpudaw ti snow, wano kapurpuraw ti init. Idi napandan di bantay, nagkararag naga na di bantay. Katikista, niya naga di bantay nga napananda. Baybayading ko na yung manlaang, madarang. Taborhaan. Ayun gayang. Napanda di bantay tabor. Idi agkarkararag ni Apo Jesus. Nagbaliw. Makapurar. Hantay nga pagsasao ti nakapurar. Norte de jay, Ilocos Norte ti kinsa de jay. Tay sudang orti nang i-translate ti Ilocano nga imuna day ti Biblia tayo. Makasisirap. Handa maiturod nga kitaan kasla ka mabulag. Awan ti kapudpudaw na description di sa bali. Awan ti kapudpudaw na nga anyaman nga napudaw dito'y daga. Awang pa'y mo ilang nga tamot, iti Tide Ultra kada, Blitz kada, Sunrocks kada, kwa idimot, napapudaw. Nakigtot dan, alalala. Hindi ko adan makisasao ni Moises ken ni Elias. Di makisasao dan, ni Mampitaw man ni Darasudos ni Pedro. Apo agaramid akti kalapaw. Adda pa'y kakadwa na, siyak ko na napay. Di na pa imbaga nga, apo agaramid kami ti kalapaw. Naalayo jilajik na. Daging lalaeng siyak, o nanaapo agaramid ak. Kadiboy-boyaan da nga agkay kayas, agpukpukan, agaramid ak ti kalapaw, naglangeb.
Di ko an isulaangan ni Apo Isus tinakita. Daan niya ti mensahe na ti transfiguration. Iyay baro nga misteryo, di mat, the mystery of light. Inaramid niya sa Pope John Paul II, haan? Anya nagijay? Nga, maagin ko kuna kayo, agin pa panunot ka, mamumot talaga nga amumot. Bautisi, kuna na dayay, baptism. Nya? Lo? Panakabunyag? Wedding? Call to conversion? Transfiguration? Institution of? Diyos ko pakawan. Panagbunyag, kasar ijay kana, call to conversion, panakaiwaragawag ti pagarayan, panagbalbaliw, transfiguration, and institution of the Eucharist, panaka, ilungalong ti, dayjay, kung si Santo Papa dayjay, about Jesus, iso dayjay, nagbalbaliw ti, langana, anya ti mensahe na ti panagbalbaliw, anya ti kadakkelan nga message na kanya tayo iti transfiguration, apay nga impakita na, umuna, impakita na nga He is a God, Diyos iso na, adamot agbaliw tilangana kanyayo agam sa bali laeng met as na napangkala nagpaon na tibok mo matakulot kay so nagbaliw mo basit ngam agsublinto nya or agkolor ka buok mo agsublinto. God isuna maikadua the hope namnama ti kadakkelan nga message na namnama nga nya dayjay kangitingitan ti sipnget ti lubong. Adda pa nagbalaygi imparangarang na nga datayo nga mamati ken kuana agranyag tay tumet. No kunana ijay paltiing, agbado tayo tumet ti puraw. Iso nga ron nga inyon unata yun, ti agbado ti puraw. Iso nga ron nga, may kamaagbasad to yun, no sa kristang kamutin, agbado kamutin ti puraw. Nadalos, nagkasar kamutin, nagbado kamutin ti puraw. Kano mo nagkasar kamutin nga talo ta anak mong kahamot arigagayan ti agtrahe mutin ayos ko ka. Tiyan, mama! Gurguraro din na mo ilatatrahe ka. Agbado, isong oras nga nadalos, kasi ko matitarigagay na, imparang nakadatayo nga kasjay to ti pagbalinan tayo. Kasjay to ti papanan tayo. Hope. Nga uray na, at dariribok ti lubong, at dabasol ti lubong, nap no na igamur ti basol ti lubong, kakaasi ti lubong, ngam tinamnama, anya dayjay mapandayjay. Anya man ti estado ti biyag mo, agsaksakit ka man, napanglaw ka man, addaan ka man, professional ka man, ordinary man ti panagbiag mo, mapantay to amin ijay. Haan nga according to, estado ti panagbiag nga, napipiyabas ti biyag mo, kanalaklaka ka mapan, ay haan padi ka ko umuna ka dyan, ay haan Anya ti rumbang nga aramidem tapno makagagunod kan tumati kasta pa nagbalbaliw. Idinagsao. Anya ti kunana ti ama, daytoy ti dongdongwag nga anak ko. Anya ti bilin na, imbaganan, sinertifayan, pinaneknekan ti ama nga iso ti dongdongwan na nga anak na. Anya ti bilin na kadagiti nangibagaan na, dagiti dumdum nga adalan, dumngeg kayo ken kuana. Iso nga no kitkitaan tayo, ti qualification na, ti mission na, tapno agsubli tayo, mapantay tumat nga aglawag, dumngeg kini. Apo Isus. Iji mission ni Apo Isus. Anya ti imbaga ni Apo Isus, no isa marim ti nakana, may nga word ko, love. Ingka ayo agayat, data pa nangiwaragawag yo ti ebanghelyo, that is love. Ti panagserbiyo, ayat dayta. Ti panagbiag yung nga nalintag ayat dayta. Iso nga kunana, dayto ti dungdungwak nga anak ko, dumngeg kayo ken kuana. Kaday ti misyon, dumngeg ken ni Apo Jesus. Kada tayo met, balbaliwan tayo. Haan langan ni Apo Jesus, no kumita kumamot ti ama, nadaka di Mount Tabor, may sakad jay, wano pagbalinan tayo, example ko dayto simbaan tayo nga nagpintas, nagdalos porawpay. Tumanaw ko mati ama at dakad toy. Maibaga na nga tanga, daytoy ti dongdongwak nga anak ko. Maibagam nga tanga dongdongon na kanya po Diyos. Maayayo ak unay ken kuana.
Dayayan ti saludsudan. Maiayo nga ta ni Apo Diyos. No daduma ka Apo, pakawanan na ka dagiti gundaway nga hanak makaayayo ti imatang mo. Dadta ko maagsa o ko maisunan, dadtan. Makaayayo ka nga ta ti imatang na. Oy, sika day ta hanga siyak, zaman pa po, ni Apo Padihaan. Sika day ta, sika. Maiayo nga ta ni Apo Diyos. Di pa'y maiayo ta kaarubam, kasano nga maiayo na. Di pa'y maiayo ta lakay muking ka, di pa'y maiayo ta baka muking ka, kasano nga maiayo ni Apo Diyos nga raod. Di pa'y maiayo ta katrabaho, kasano nga maiayo ni Apo Diyos. Dahil ito'y ti dongdong wag nga anak ko, maiayo ak unay kenkwana. Iti sabali nga bangir, dumngeg kayo kenkwana. Doing the mission, panang surot ti mission na nga roden. Sumursurot ka kaditi pagayatan ti Diyos. Uno pagayatam. Sumursurot ka kaditi pagayatan ni Apo Jesus. Uno pagayatan ti tao. Uno daddo magamin ka maisakripisyo di pagayatan na gaputa adda protektaran tayo. Adda ay aywanan tayo. Di dignidad tayo no daddo ma. Nangatong dayjay. No daddo ma ka malipatan tayo. Nga isuna ti dumgag tayo. Iti mat ecclesiological ko na tayon, iti simbaanen. No nagbaliw tilangan ni Apo Jesus, tatan nga gundawayan, kasano mo ti pa nagbaliw? Nagbaliw mo tilang nga tayon. Imuna narugyanan, idinabunyagan tayon. Idinabunyagan na kanya Apo Padin. Diyak amo ang padi mo lang ng bunyag kanya yun, no pastor. Baka inrarab da kayo ma, nakitam ni Apo Diyos, haan, nakitam, haan, impapaot na, malmusan, uwanan. Di na mula ipapalong awanan. Di binunyagan na kanya po pa din. Nadalusan kan. Actually, nadalos tayo. Isungurod nga di ubing ka pure tibado na haan. Actually, nagbaliw di lang ata yun. From darkness, tilubong, gaputan na iyanak ka si babasol. Pure, nagbalin a pure. Isong tunggal sumrek kayo taon nagtisimbaan, awang mo ti pagbenditaan, inya naganan, isawsawyo, ijay imayo, ijay holy water, it reminds me of my baptism. Nga nabunyagan nak iti ama, anak iti nadalusak. Nadalos tayo amin na nagbaliw tila nga tayon, idibunyag, iti simbaan, nagbaliw, nadalos tayon, nagpuraw tayon. Nung nadaduma, bilda-bildak lat, tugtog pa, amoy ti tugtog pa, burik mo, tibiyag tayo nadaduma, nasanto ka garod, diti nagnurumwar ka kanay, labang-labang garod tabiyag. Nung ti karit na iso diyay, doing the will of the Father. Nadalos tayo, datay amin, agkam kamalitay laeng, ngam tartari gagayan tayo, at agbiag nga nadalos. Iso kung nagbaliw tilangan ni Apo Jesus, nagbaliw magkanya tayo, ikarkarigatan tayo Uri nakapsot tayo, uwan. Uri managbasol tayo, uwan. Basta dadya tari gagaji puso. No maikang kagundaway, mapangka kini Apo Padi, ikonpisar mo, agbaling ka manin nga puraw. Tani Apo Padi nga ron ti para gilgil, para dalos, haan? So katabasol yun, naurnong kanyami, nagkumkubunto ni Apo Padi. Ngam di nga ron ti kuan, isugorod nga adda konpisar. Tano nadalos kan. Iti matang ti Diyos, nadanag kamalyam, isugor nga ingka agpalaba, was, dalusan na ka. Iso nga nagbalo di lang ni Apo Jesus, agawid kamot nga, wow, kasjay gayam ti dignidad ko kin Kristo. Kasjay gayam kadalos ko kin Kristo. Dumagaming ka, hantay ma-appreciate day jay. Natikit kita latilubong kadakas talaga, amadi. Ngam no ma-appreciate mo di kinadalos mo nga si ka natanok ka, nabunyagang ka, ma-appreciate mo mat tinadalos ti daduma. Ngam no ti pagibasaram ka, madiamin pa nagkit-kitam ti tao, i-check mo, baka di mo ma-appreciate nga nadalosan ka kin Kristo. Amirism, baka di mo mabigbig nga si ka, pinunas na nga rod ti basol mo, pinunas na ka iso nga natanok ka. Di nga rod ti ibiyag tayo. Alakarit na latamot, akakabsat oray no, kung kuna tayo, ikarkarigatan tayo, wan, agkaraitibkol tayo. But this is the beauty of our church. Dati ti pintas, dati simbaan tayo. Nga tunggal maikibsong no agbabawi, si sasagana ti Diyos nga mga rakop, si sasagana ti simbaan nga mga rakop, tapno agbalin na dalos. Iso nga no piyasta na, nagbalbaliw, piyasta mat
Nadalos kamot ati imatang mo. Gaddo magan pa nagkit-kita ti bagbagi tayo ko apo awanan ti pan nakaisalakan. Samo pa ila iraman di ka arubam nakarkaro a iso nangem siyak. Awam manen a. Di so pa kita no. Nadalos tayo ti imatang na babaan ti bunyag. Babalin tayo nga sublyanan dahi ta kinadalos iso nga nga natanok dahi puso tayo. Ikarkarigatan tayo uray narigat. Iso nga rod ti bilin na. Kaduyak-yak tayo di pamati. Mamatiak, iti Diyos Ama man nakabalin amin. Anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak met kaniso Kristo abugbugtong nga anak na kenapo tayo. At imaw ti arami ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Berhen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Na ilansa iti krus na tayket na itanem. Imulog iti ayandag iti natay. Nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makanawan, ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Mamati akmet ti Espiritu Santo, patsek met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, at dantumet panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Nabalbaliwan ti langan ni Apo Jesus, tapno maiparangarang ti dayag na, abungan to, ti ipapatay ken panagungar na, intay ita agdawat ti ama tayo, ana ilangitan kadagiti kasapulan tayo, nang runa, ti panang taginayon tayo, ti na Kristiyano na pamati, nga inawat tayo, idinabunyagan tayo, kuna tayo iti tunggal panggep, Apo, pagbiyagen na kami iti lawag mo. Tapno kanayon nga ibiyag ti iglesia tayo, ti dayag ni Apo Jesus sa Kristo, babaen ti panangirakurak, ken panagsaksina tinaimbag adamag, kadagiti na panglaw, kumararag tayo. Apo, pagbiyagan na kami itilawag mo. Tapno maragpat kuma ti panagkaykaysa, dagiti amin, amang ipaduyak-yak itinagan ni Apo Jesus sa Kristo, kinalikaguman ti Apo, nga indawat ti amana, iti maudi apang rabii. Gumararag tayo. Tapno may kantayo tinaranyag anamnama, dagiti agsagsagaba, babaen ti panangbayabay tayo kadakwada, iti dalan tinagungar a Hesu Kristo, kumararag tayo. Apo, pagbiyagan na kami itilawag mo. Tapno taginayunen dagiti manursuro ti akyemda amang silaw, kadagiti adalanda iti kinapudno, ken may pasagepsep dagiti napateg iti biag anasilawan ti ebanghelyo, kumararag tayo. Apo, pagbiyagan na kami itilawag mo. Tapno agbalin tayo nga instrumento ni Kristo, amang balbaliw ti langa ti lubong, babaen ti panangsurot tayo ti dalan ti Apo, iti sao ken aramid tayo, kumararag tayo. Apo, pagbiyagan na kami itilawag mo. Agulimet tayo, tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay met ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, pagbiyagan na kami iti dalawag mo. Diyos nga amami, nagranyag ti dayag mo, iti nabalbaliwan alangan ni Apo Jesus. Pagranyagem met ti dayag mo kada kami babaen, ti panangsurot mo iti dalan ti anak mo, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti enggana. Sa pumay tuy datun mi
Sapay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na daytoy tinapay nga isagot mi ken ka awan ti dayaw na awan ti limnos na di amay kari amay datong ti padaya pagdaydayaw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo babaen tinagloriaan na panagbalbaliw tay lang ti anak mo pasantuem kad dagitoy daton mi babaen dagiti ranyag ti gloriana dalusan na kamkad kadagiti mulit dagiti basbasol mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo Basta kumamit ken itag-ayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Podnoon ay amay karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo iti imatang dagitay nakasaksi a napili imparangarang na ti gloriana ket tay langana akaasping metlaeng tay kadawian ala nga ti tao nasamay iti naindaklan aranyag ket naikari iti puso dagiti disipulos ti pannakaupay danto gapo ti panagtutuok na ket naikat ti puso dagiti disipulos ti pannakaupay danto gapo ti panagtutuok na iti cross. Kastapay ana ipakita ti gloria ti pannakairanod danto kadagiti amin ana ikaming iti biag ni Kristo nga iso ti iglesia. Babaen ti pannakaipamatmat tay ranyag anagarinaar ken Kristo nga ulo na. Anansata ditoy daga makidanggay kami kadagiti angheles ti langit ket ikantami dagiti pakaidaydayawam ket iti maymay sa atimet konami. Santo, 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 ti Apo a Dios dagiti amin a parswa ti langit ken daga napno dayti pakaidaydayawang Hosana iti kangatwan adaydayaw ti umay tinagan ti Apo Hosana iti Podnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga roti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, haramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati, Babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, innakam insalakan, sikaan nanugbot, ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano, diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kam to keneenggasatan a Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. At daan ti nadalos, natarnaw a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin. Kapya, kapya. Kordero ti Diyos, hamangikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, hamangikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, hamangikat kadagiti basbasol ti lubong, itlem kadapang.
Adtoy ni Apo Jesus, tinangipakita tinamnama babaan ti panagbalbaliw ti langana. Ti kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanya, kanti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararuat. Umay kumani ka mang o Diyos ko, amin amin parikot ko, ta si kalaeng nuapo, tiyam mo ka makatulong tulungo. Umay kumani ka mang o Diyos ko, amin ta si kalaeng uapo, tiyam mo ka makatulong tulungo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak nga iwawa, agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak nga iwawa. Umay kumani ka man o Diyos ko, nalukoy unay abiyag ko, ta si kalaeng uapo, tiyam mo ka makatulong tulungo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Apo imparang mo, tiranyag ni Kristo babaen, tinagloriaan, apa nagbalbaliw tay langana, ipaay mo kadita tinailangitan at araon nga inawat mi, pagbalinan na kami ama itulad ken kuana, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo pagbiit. Bagaklati karirinak, apay nagdaras kayo mga nagbalbaliwan. Gasam na nagtudo pa'y, diyak ekspektaran ti problema ni ma'am nati ka baka isuna kan timisaan may. Kanagado kayo mo, dapat tagakabarwan, kalangkwasan, dinaratan, kitaan nyo dahil nga ba nagbalbaliw, nagdaras. Kitaan nyo, oresya ka talagang kastoy ti kayat kung oras ta awan ti mataktak, puyat laeng niya. Ngam no, gargaraw niya po Diyos, nagbalbaliw talaga, di puso, nadalos.
na kanasayat launay niya, ang maidaydayaw ni Apo Diyos. Into no bigat, inyo no bigat, 7. Ayan, mapangkamamunpon. Into no 8, agmisa ito'y sisa, ti inya naga na ti sisa ito'y poblasyon. Santo Niño, ito'y. No kaya tiyo umay kay latamad. Diyak amo no. Agmisa dan tumat ito'y no 8, dagito'y kakabsat nga taga, diti sisa, dati Santo Niño. Dagito'y sumarsaron asisa, pakamudan to Apo. Maiwaras this week, dijay schedule. Regular to nga da maiwaras nga schedule Apo, dijay calendar, ti schedule tayo. Ta maitid kada giti amin nga sisa. No mabalbalin maitid amin kada kayo nagbasit kay Lagaruden. Tap no ma-update tayo iti daytoy aktibidades tayo. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santon Amisa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo. Naimbag arabi itayo amin Apo. In kayo iti amin na lugar, et pagbalingin nyo'y dangadala. Kunyagan nyo'y da, itinagang ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglag ipenyo nga dato dita si bayo laglag ipenyo di kay to panawan ka